Lemai tu aku semina ka madah ka kitai nitih ka tajuk dia deh. Bisi ensera kena lemai tu agih iya ka nusi ensera tadi menyadi tang laban kami benung berandau aku bisi temuai ka ngagai studio aku kitu Florence Lo. Hai Florence Lo. Bejaku dih deh. Hai. Okey menyadi laban bisi Florence Lo ka studio aku baka ka lemai tu nya alai aku lemai tu engka Enti enda tumu pegila kita ulih ninga ke ensera au uhh laban kami bisi ka berandau ni nemu engka Florence Lo ka ngaga ka ngaga lagu baru ku iya ni 11 iku terima kasih hai sama lemai agai bala kita ke ulih enggau ke 11 iku Florence Lo bisi ka ngaga lagu baru kini. Hmm. Bisi ah mayuh projek eh, aku tu. Ka nuan ka ke ngagai orang orang JB, orang JB. Hai. Hai hai hai. Aku ka ngagai JB next week. Next week berapa hari ah, bulan? Berapa Masai, Masai. Masai ni. Berapa hari bulan eh? Berapa bulan? Sembilan. Sembilan kan? Ah, sembilan hari bulan. Okey, orang di Semenanjung sembilan hari bulan bertemu dengan Florence Law di Masai. Hmm. Johor, Masai. Okey, uh, lemai tu menjadi 61 ikut. Terima kasih agai bala kita hai sama lemai menjadi aku agih uh, nganjung seratang laban aku diatu benung meeting, benung baum enggau Florence Lo. Laban Florence Lo ka mai aku ngaga telemovie madi. Uji kita komen ditu. Enti Florence Lo ngaga telemovie arahan RTC, Richard Tias, arahan Richard Tias, telemovie uh, movie kita Iban. Boleh gini ni. Selamat lemai menyadi, selamat lemai cikgu Rita Oi. Ya, selamat lemai. Selamat lemai. Baru ambil sujan ba se serahan, semerahan. Ma samarahan. Hai, selam, selamat lemai Medalina. Boleh kau nyukung. Nyukung ke telemovie. Cut ka ngaga telemovie. Telemovie. Enti nuan ka ngaga telemovie tau madi. Ah. Jeffrey Jang vlog Jeffrey Jang. Aaa nya meh lemai tu menyadi aku bisi betemu enggau Florence Lo nyadi ke meduai ka ngaga telemovie. Enti mujur. Ok aku ngarap ka mujur ngaga telemovie aaa Florence Lo akan nyadi watak utama. Aku ka ragging Florence Lo. Nama nya? Ragging. Nama ragging nya nama tengah nya. Oh. Ah tu ah nama nya husband Florence Lo ke cukup sporting menyadi cukup sporting. Aku ka nyadi pelakon tambahan ulih tuan. Nyin nyin pelakon pembantu nyin siku nyin. Okey Nicole ah Nicole bisi channel YouTube nak. Padah ke sida ya channel YouTube Nicole. Benung bekomen bela. Anu bai aku aku ko nya. Okey ah. Okey Nicole padah ke sida ya channel YouTube. Hai. Channel YouTube ko. Okey. Nicole Kidman. Arap mujur ngaga terima kasih. Nicole Kidman. Ah, anu bai, aku aku nya du fokus dulu ah. Ah tu channel YouTube yang menjadi Nicole TSE. Yep. Nicole Okay. ah Nicole TSE Gelap, anu bai, agi kabur. Gelap Gelap ba ya sah. Au laban jemah HP tu. Nicole TSE taja type kita. Cun nya cikgu ngaga telemovie. Tu pelakon ke Florence Law. Hmm. Siap aku tu lepas tu dah kerja ke Madi Richard Tias. Ah, sih. Type cikgu, type ni Nicole TSE. Aku naik ngai nyadi aku benung benungnya. Okey tu husband uh, Florence Law. Terima kasih lah dah nyukung Florence Law lama tu ni. Yes. Ya. Aku nyukung ti kita ngaga telemovie madi asuh belagu lu. Lu ya cikgu okey, cuba. Lagu nama? Lagu nama, lagu nama, lagu nama. Kitai of uh, kitai ngasuh Florence Law belagu dulu. Nama berita kita dia Madeline Lintia. Berita mana? Kemaya So, lagu dia ya cikgu. Tiga ga skill sekali movie di Danji Panggau Libau cikgu. Kok na orang nanya Danji Panggau Libau. Movie Danji Panggau Libau ni. Telemovie Danji Panggau Libau madi. Nganti aku ngerunding skrip. Danji Panggau Libau enda semesti aku mah enggau keling ke dalam nya ni. Danji Panggau Libau reti tetap enda rumbau danji iya enggau laki enggau indu nya kah neh eh ngam ni. Lagu Danji Panggau Libau cikgu. Aku asuh belagu. Peda nya penyanyi Florence Lo penyanyi. Hey, this is Aku asuh RTC belagu. channel, okay? Amat nya madik setuju ku. Okey, ila kitai ngaga 109 iku enggau ku like. Terima kasih menyadi. Aku nyadi watak medang tuan. Okey, terima kasih. Aku ngarap ke bala kita menyadi ngelawa uh, channel Florence Law nama Florence Law TSE. TSE. Uji buka lagi aku nya. Florence Law TSE. Laban aku enggau Florence Law memang selalu uh, bergabung menyadi. Bekerja sama. Bekerja sama. Au, uh, memang okey selalu. Nang hari su hari suba-suba mula Florence Law enggau ba Embat Lala hmm. ngaga lagu gawai sampai album terbeleka pada gagak dalam studio tu. Studio kendur aku uh, mensera. Ah tu ya. Tu ah channel Florence Law. Okey, jelas. Florence Law TSE. Anu guys, sekali lagi. ah, Florence Law TSE Music. Dia tu subscriber sida ya 39k subscriber. Subscribe nyadi subscribe kita ka ngagai 60k 100k. Tambah ke hari subscriber aku. Ari subscriber aku kitai ngagai uh, ngagai channel Florence Law TSE Music. Lagu Danji Panggau Libau sikit manah madik ke. Ai mata lelengau cikgu. Uh, Florence Law lagu terbeleka dulu. Ataupun lagu terbaru Florence Law kena kala didinga. Lagu baru. Okey lagu baru. Promote mimit. Ku ngiga ku nguji merening dalam mata nuan ti petang baka ari malam lesi pepadi bai lemas ditu uh ku nemu ku nemu ku nemu. Wah, mantap bro. That John. Nya meh lagu baru ari uh, Florence Law. Bisi oh ngam. Kan apa sah? Wah ngam ka. Asai aku, asai aku kita enda kala bisi siti lagu digaga aku ke Florence Law. Uh, Renjan. Sida enda kala ninga Renjan. Ingat dia tu? Begili. Bagili titi andau penguji Mari tengah rawan ku sepi. Ya, renjan pe Renjan penemu. Ya dah. Balanuan. Ya nya gagak telemovie. Berai. Berai ke diri. Terima kasih adik cukup mana cukup okey. Nya meh Florence Law kita ke kita bala Indonesia dalam channel aku ti kita akan guna uh, Florence Law concert by Indonesia atau padah menyadi tau inform ya giga uh, Facebook ya. Uh, Facebook Florence Law TSC kita tahu inbox dalam Facebook ti kita akan ngangau ke uh, konsert di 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 ba page ya Florence Law tau inbox ya ba page. Nya lagu digaga aku ka Florence Lo, lagu Renjan lalu bisi agi uh, kemudian tetap keduai tetap begulai belama-lama dalam uh, kenuai nengkebang uh, enda berubah nyawa ari suba. Orang tu nelan kisit tu madi. nyawa nelan kisit tu. Okey, nya alai uh, 8 minit dah tau. Agi pela lah orang ke nya lempai mu dia tu dah 115. Ulih meda live aku dia din sequel. Uji buka live aku dia. No. Ah. Terima kasih Bujang Lelang udah sponsor aku nya orang sponsor. Wow. MA 15. 15 ringgit masuk. Thank Hai, terima you, thank you, thank thank you. you. Terima kasih Wasih steady amat ya. Steady lemai tu menjadi laban aku ngemai ke Florence Long ngau apa itu ayah. Kaban handsome aku tu. Ah. Suba menyadi uh, ngaga album terbeleka ngau Florence Law and Friends sigi dalam studio aku tu. Ila pan asai aku uh, projek ka datai kena menghibur. Tu ukai projek segera. Mungkin ngaga telemovie ni cik. Hmm, Nah, telemovie. Florence Law. Oh, okey. Ah, ada iklan. iklan. Mungkinlah harap kau boleh ngaga uh, lama udah nak ngau nuan live madi. Hai Florence Law. Ni di berapa? Hai Florence Law. Hai. Hai. Ni, ni baka ka tengoknya tadi. Baka ke bersemaya. Belagu lu RTC, belagu ni. Yo. Lama maknya nak tebak apa? Kendas meh tariti apu. Anang irau tu danji pangau libau. Sigi enak rumbau. Thank you menjadi. Aku leban nak nginsap nya lai nyendak panjai agi nyawa. Makai gula batu. Hai Florence Lo TSC. Okey, Florence Lo dah komen dia menyadi dia tu kita meda nama Florence Lo TSC, klik nama nya kita ulih terus ngagai channel iya. Ya. Uh, ni Nicole tadi type Nicole ngena uh, dia empu nama ambil sida iya ulih uh, tanya ditu ba ruang chat. Ba ruang chat ambil sida ulih klik. Chat uh, chat lah dia. Ba dini diatu cikgu ba rumah aku laban Florence Law bisi ke kitu madi lalu uh, kami berandau bisi ensera lemai tu cikgu uh, ensera lagi lagi menyadi nganti dah tembu aku berandau enggau Florence Law laban kami ka merambu uh, enti ulih meh nguji ngaga ah nya Nicole TSC nya bisi Nicole TSC enggau Florence Law tadi menyadi bisi komen kita ngagai channel seduai iya klik lalu subscribe channel laban ila uh, enti aku ngaga telemovie ila pen Ba channel TSE ngeluarka telemovie tebeleka. Tanda nemu jaku ja nya. Tanda nemu tajuk iya. Ni. Lo. Enti di ngaga telemovie ni kedeka di. Ba iya empu jenis. Tebeleka. Tebeleka ni. Unsur-unsur baka uhh keni ke nya jalai jalai kisah pengidup ku maya ti nya aku ka ngaga tebeleka nya. Tebeleka. Ninggal ke semua tebeleka. Pejalai ku ba industri. Ba industri tu. Dunya pemerindang. Wow. Ya. Ba di uhh chip. Iya laban ke kira tu uhh nama. Kisah hidup iya lah. Kisah hidup iya nih. Sebagai orang ba belakang ke begulai enggau iya nemu cherita pendiau iya nih. Yes. Enti kitai ngaga movie nya tentu kitai ka madahka utai ke sebenar iya belaku di sebalik tabir dalam pengidup Florence Long. Nama tai penanggul iya, nama tai ke Ditapi. Ditapi kami maya nya so semua lah asam garam iya. Ya asam garam iya nyadi artis semua. Lalu tu ila menyadi bisi mega enggau iya belakon Siku ari kawan iya maya nya ila, iya ke enggau iya belakon dalam nya. Watak Watak. sampingan jenaka iya ila. Komedi. Komedi. Muka Nicole. diam-diam ni ah. Ya. Mua aku tu diau-diau. Diam-diam pergi berisi. Macam saya juga berisi. Ya, macam saya juga. Okey, terima kasih ya. Steady nya nama dik meh ensera kita cikgu malam tu kena tinduk malam tu lagi. Oh, Okey. steady ke. Steady nya mai eh. Okey, lagi baru aku nganjung uh, nya nganjung ensera kita jadi. Aku nemu kita uh, benung nganti ensera. Terima kasih ngagai kita ke udah sponsor aku tadi. Uh, sekitar sapa ka sponsor menyadi kita meda tanda ba uh, ruang chat. Ba ruang chat kita bisi meda uh, gambar uh, nama nya tadi. Bisi logo duit dia. Uh, kita klik dia. Nadai masalah. Okey. Terima kasih bala menyadi, terima kasih semua ngagai bala kita ya ka enggau aku. Udah makai kita tadi. Uh, Florence Lo ya bisi tapau KFC. Ni kumai kita bola menjadi amat bisi din. Tapau. Tapau KFC kan udah makan. Okey, nya lah ya, nya berita ka debai aku dalam 13 minit laban uh, sida Florence Law kami agi mega ka begulai menjadi lama kami dua nenda begulai. Hmm. Udah kitai ka betu Eh Alex, terima kasih Alex, terima kasih udah sponsor aku RM6 tambah. Terima kasih, terima kasih ya. Live bisi sponsor Wow, baru. Wow. thank you, thank you. Thank you, thank you. Gara Flores Terbaik, Law. terbaik. Terbaik, terbaik. Ya. Okey, ngam. Okey. Nya lah ya, tentu kita agi belala menyadi uh, ti kita agi belala kita ngagai channel TSE, channel Florence Law ila kami duai uh, ukai janji munyi ko nya tadi eh, kena tau datang nguji ngaga sesuatu uh, ya ke ulih da nyadi ke pengingat Oh Patrick Lidi pan sponsor ke nya. Wow. Kini aku buka badu tadi. Thank you. Thank you udah sponsor Florence Law. Udah sponsor Florence Law guys. Hebat. Terbaik Lama- lah. Hebat terbaik. Ari Brunei, Ari Brunei, Anai Bang. Sampai Sama lemah. nyukung RTC. Wow, thank you so much. Thank you, thank you. Wow. Bagus je tangan. Mana amai? Ya, nya alai uh, ngagai bala kita menyadi ke selalu enggau aku dalam uh, channel tu kita akan nyukung program Mesra Pen Keminat ni. Ada tu kita meda aku begulai enggau Florence Law. Sebenarnya mayuh orang ngumbai Florence Law tu sumbung ke sumbung. Ah, siapa madah aku Siapa madah? sumbung? Anu guai kita meda. Sida madah Florence Law sumbung. Siapa madah aku sumbung? sumbung. Tau ambi ngagai ngagai menua kita konsep ni. Oh, awak saya nemu Awak sapa sida nemu Florence sapa Lo. Florence ni lo ke bendar. Ah, tu mah Florence Lo madi. Okey. Sama lemah madi kita ari Brunei, okey baru datai ari Indonesia sama Bujang Lelayang. Terima kasih am nyadi Wow. uh, 140 iko enggau aku. Like. Ah. Baka tu main like. Nice. Nice. Okey. Ya, dah. Ya. Lalu dah nyata dia semua. Sir. Okey. Nya alai uh, menyadi aku tentu kita agi belala ni. Ila meh kitai uh, berandau mana-mana aku ulih enggau Florence Law ngadu something aku pan lama udah enda bekarya laban aku semampai bensera belama lama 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 udah tu lagi mega bensera. uh, aku minta ampun menyadi uh, aku diatu udah nadai agi nginsap kadang-kadang maya aku bensera pan aku Enda ulih bejaku lalu panjai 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 laban aku nahan spot deh. Okay, asuh melanja lagu baru. Udah tadi. Kami ka ngambi Florence Lo belagu ke Brunei ulih ka? Di empu komen. Jaku. Boleh. Nadai salah. Tip sepadan dah buka ni. Ya, bisi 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 baru-baru tu sida iya request uh, ka ngambi ku untuk wedding Ba Brunei ulih nadai salah nganti sepadan dah buka. Ah. Manah agi lah. Nanti kena flight baru ulih masuk kena kerja ti border border sama. Nya mah ke runding runding sida iya diatu keni ka ngemai ku masuk kin. Ya ke Brunei. Antara border border agi tutup. Iya. Semina ngena flight ja. Ti ngena flight ngena flight ulih neh. Ah ngena flight ulih. Ah nyadi enti ngambi ke Brunei kin show flight orang megang flight tanggung ah hotel pen orang semua anu dia. Ti paling manah lah enti kita ka save gi budget. Ah, dia enggau kita. Ya. Ulih kawan-kawan. Ulih kawan-kawan. Ya, betul. Nasi katok. Ah, aku nemu nasi katok nya. Ya, terima kasih Alex 88 channel. Uh, kita ngagai Alex channel mega kita sama subscribe Alex channel. Aku menjadi terus terang uh, ti ulih semua channel kita ke Iban subscribe aja. Laban nya cara ke sukung kitai. Nadai salah kitai bansa sapa agi tu kai kitai menyadi. Kelebih agi baka ngaku channel Serau kai baka ngi Florence Law, ngi Florence Law bejuta view menyadi lagu iya. Ngi aku tu ensera nadai bejuta. Abis tinggi pen 20 ribu, 20 lebih ribu. Ke baruh ka endar iya menyadi. Kita meda. Ah cuma masa iya panjai. Terima kasih menyadi laban ti ukai kitai sapa agi. Nya alai enggau tu mupuk dulu kitai. Bye bye. Nama lama. Enti ka lama subscribe channel Florence Law enggau channel Nicole TSE. Nicole TSE laban dia ila endur kami deka ngayan ke tele tele movie. Yes, tele movie. Bye bye. Bye bye menyadi. Okay.